Bonjour à tous les amis, c'est Kamelion Gamer et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Slim Rancher pour la partie 2. Alors j'ai fait un peu de hors caméra mais pas grand chose, je vais vous expliquer ce que j'ai fait de toute façon. Il savait bien se lancer, voilà. Ça faisait assez longtemps qu'on n'a pas fait une vidéo sur ce jeu. Bon, alors j'étais à un endroit là mais je vais vous expliquer ce que j'ai fait en hors caméra. Alors j'ai pris beaucoup de nourriture, mais j'ai pris beaucoup de nourriture pour faire quelque chose de très bien, on va dire. J'ai juste récolté ces fruits. Alors je vais vous expliquer. Voilà, c'est un peu la loose là. Alors ça c'est des dards, c'est des méchants slims qui mangent des slims gentils en gros. Alors, je vais vous expliquer ce que j'ai fait, je vais retourner à la ferme pour vous expliquer quoi. Alors, avant il y avait un slim, attends je vais vous montrer. Un gros slim rose, je crois que je l'avais montré dans mon premier épisode mais je suis pas sûre. Un gros slim rose là-bas là. Et en hors caméra je l'ai juste nourri, beaucoup nourri. Et à la fin il a explosé et il m'a donné une clé. Je sais pas si vous la voyez en bas à gauche, il m'a donné une clé. Et on va aller voir ensemble ce que cette clé peut nous donner. Bon, maintenant il faut remonter à la surface. Enfin voilà quoi. Mais d'abord, je tiens à vous préciser, si la vidéo s'arrête subitement, c'est mon logiciel qui bug parfois. Alors si la vidéo s'arrête d'un coup, c'est pas votre ordi, c'est mon logiciel, hein, je suis désolée. Alors ne vous inquiétez pas si la vidéo s'arrête subitement. Alors là, on va retourner à la ferme, nourrir un slime. En fait, je sais pas si ça se dit slim ou slime, je sais pas en fait. Moi, je crois que ça se dit slime, mais on s'en fiche un peu en fait. Alors, eux, ils m'ont donné quelques lames, des roses. Et eux, ils m'ont donné quelques aussi. Ah, je suis plein. Eux, ils mangent. Bon, on va donner un peu à manger à eux, quoi. Voilà. Maintenant, on va aller voir ce que cette clé peut nous débloquer. Attends, juste regarde ce que ça peut nous échanger. C'est un peu nul, non? Ouais, ça vaut pas. Allez, on va voir ce que la clé peut nous donner. On va se dépêcher. Voilà. Alors ce jeu, pour ceux qui veulent savoir le prix, ça coûte à peu près 16 € à peu près, je crois. Je me rappelle plus trop, mais c'est dans les 16 €. Et je vais peut-être, mais ça c'est vraiment pas sûr, faire du Mario Maker. Peut-être. Si mon logiciel arrive à le filmer, j'en ferai, mais sinon j'en ferai pas. Ça dépend, tout ça dépend de mon logiciel. Si je peux, je ferai du Mario Maker. Et si je peux pas, bah j'en ferai pas. Enfin, je trouverai forcément un moyen, mais vous avez compris. Alors vous allez voir ce que cette clé peut nous faire, mais c'est vraiment super cool. Ça, on va jeter, hein. Qu'est-ce qu'on va jeter aussi? Ah. Voilà. Et là-bas, il me semble qu'il y a une caisse. Ouais, voilà, une caisse. Ah! Je vais sortir dans une boule, hein. On s'en fiche un peu. Maintenant, on va aller récupérer de nouvelles espèces de slim. Ça va être génial. Donc, grâce à cette clé, on va pouvoir ouvrir un nouvel endroit. C'est cool. Alors attention. Voilà, ça s'est ouvert. Et là, vous allez voir, il y a plein d'autres espèces de slim. Comme vous pouvez en voir, j'ai débloqué un nouvel endroit qui se nomme The Moose Blanket, un truc comme ça. Regardez-moi ce toboggan. Voilà. Alors regardez-moi ces nouvelles espèces de slim explosifs.
Alors ces slimes bleus, on va pas les prendre tout de suite parce qu'on a toujours pas de quoi. Parce qu'il faut un enclos spéciaux pour ce slim, même s'il est trop cute. Alors ce slim est hyper rentable parce qu'on n'a pas besoin de le nourrir. Mais je le prendrai dans une prochaine vidéo parce que j'ai pas l'enclos qu'il faut, parce qu'il faut un enclos spécial pour pouvoir le mettre. Là, on fait quelques berries. Ça lag un peu à cet endroit, on va ouvrir. Attendez, voilà. Slim explosif, on va essayer d'en trouver. Ah, il y en a un là-bas, comme vous pouvez le voir. Les slim explosifs, regardez-moi, c'est explosif. Bon, regardez, boom, slime. Et il y a aussi des... Ah non, ça je m'en fous. On va les prendre. Hein. Et il y a aussi des honey slime qui sont rentables aussi. En fait, ils sont un peu pas tous rentables aussi, mais très dangereux. Sauf eux, ils sont vraiment hyper cool. En plus, ils mangent des fruits, ce qui est bien. C'est plus dur de leur faire manger de la viande que des fruits, alors que les boom slime, ils mangent des fruits. Leur caca est 10 fois plus, enfin, est beaucoup plus rentable. Oh, c'est quoi d'elle? On va essayer de récolter quelques autres honey slime, parce que j'en ai pas beaucoup. Alors quand c'est des slimes avec des trucs rouges autour, ça veut dire qu'ils ont faim, hein, ils sont très méchants. On va essayer de les éviter. Voilà. Il est vraiment cool cet endroit. Et il y a des nouveaux fruits, mais je sais pas si je les prends tout de suite. Non, on va pas les prendre tout de suite. On va les venir avec moi. Voilà. On va monter. Bon, ça bug un petit peu dans les tuyaux. Ici, il y a plein de slime, des water slime là. Vous savez, les slimes qui nagent dans l'eau là. Il y en a plein ici. On risque pas d'en manquer. Je vous le dis, on y retournera après dans d'autres vidéos. Peut-être dans celle-là, je verrai. Vous allez me dire, mais comment on va retourner à la maison? Eh ben, en fait, regardez, il faut une autre clé pour débloquer ce passage. Mais même si on a une autre clé, c'est en cours de construction. Alors pour l'instant, on peut pas y aller. Donc le jeu est en Early Access, je vous le rappelle. Et la version, c'est la 0.2.6. Et voilà, c'est un téléporteur qui nous ramène à la maison. Bon, bah pour l'instant, on va vendre un peu de caca. Au pire, eux, vu qu'ils sont faciles à croiser, on va les jeter. Allez, soyez libres, bande de sons. Voilà. Alors, on va se faire des sous un petit peu. Ils sont énervants, ces gros là. Hop là. Ah, mais... Voilà. On va se faire un peu d'argent. Je crois que je vais les virer, les gros. Peut-être pas, je sais pas. Bien évidemment, je les virerai parce que franchement, les caca roses, c'est un peu nul. Je vous l'avoue, quand même. Faut d'abord que j'aille vendre ces caca. Moi, je dors très rarement parce qu'on peut dormir dans ce jeu, mais moi, je dors pas. C'est ça. Voilà. On va pouvoir se faire un nouvel enclos. On va mettre les honey slime. Parce que les boom slime, ils sont vraiment fous en fait. Ouais, voilà. Ouais, ils mangent des fruits. On va les nourrir un petit peu. Ils nous donnent du caca. Enfin, des pleurs plutôt. On va prendre leur caca. Comme ceci. Et on va les remettre. Et on va les vendre.
Je pense qu'on n'est pas trop mal parti déjà pour un début.